Oida, ein heißer Ritt, gell? Da durch. Pass auf, weil ich die Kisten sieh. Mit der anderen Knarre um. Pass auf, die Sniper behalte ma. Aber die da. Da probiere ma mal. Möcht ich mal die haben. Bissel durchprobieren, gell? Und da mein ich, langt ma. Die langt ma, mein ich. Und? Passt wieder. So, der Plan sagt, die Richtung. Prepare for entry. Stacking up. In position. Der Laser. Und wo ist der Laser? Aha. Das soll der Laser sein. Was bringt er dir? Also, dass er bescheuert ausschaut. Also, da ist keine Sau. Dafür hab ich meinen Speicherpunkt. Da können wir uns abseilen. Ja gut, wir müssen. Aber die Herrschaften. Use the rope. Ich geh voran. Over. Smell that? Someone cooked C4 down there. A lot of C4. The vault is down there. Looks like the Tangos made themselves a back door. Go down. Ja, Mann, maul nicht rum. Obi do. In position. Ja, hinterher. Climb down. Covered. Hey, getting rope burn. In position. Got you covered. Und bumm, die Lage sicher. Dann komm her. When the fuck they getting back? There's more money here. They get back when they get back. Money? Oha. Pass auf. Da tät ich rauskommen. Check your fire. Will do. Wie schaut's aus? Ja, da müsste man. Go, go, go. Geht damit durch hier. Aber wenn möglich, ungesehen, gell? Spec Ops. In position. Pass auf, 10 Positionen. Also den seh ich nicht, gell? Der hört die wieder mal in die Richtung ballern. Grad die Frage, der erste Schuss. Haut er dann grad das Blech weg und zerlegt den? Weapons free. Acknowledged. Ladies, seid ihr bereit? Tango down. Zwei tot. They're here! Shit! We got trouble! Und liegt der? Tango neutralized. Lost contact. Also Leute, ich bin erinnert. Ich geh mit da in die. Get over here. On our way. In formation. Jetzt ist Ruhe mal. Braucht e bissel Bonus. Ja, schau di so. Chips über Chips. Und jede Menge Moneten. Ja, bitte auf das Ziel, was war denn das Ziel? Geh mer weg da. Where the fuck is everybody? Now I'm seeing shit. Too much blow, man. Wer schimpft da? Schimpfst du? Nicht, eh? They got me. Ja, der hat mich grad. Contact! Tango! Hostile down. Und, Muchachos? Hold up. Holding. Get over here. Acknowledged. Wie schaut da drum aus? Weil der Gute bloß den Hinterhalt. Go, go. On it. Engaging. Hostile eliminated. Engaging Tango. Threat eliminated. Reloading. Ryder. Young's down. Was treibt denn ihr da? Fliegt nicht zusammen. Help him up. Understood. Du, geh, Kumpel, rett zusammen. Good to go. Thank you. Pause machen wir keine. In position. Pausen sind nicht eingeplant. Hey, schau di so. Der ist wann da? Kann man nicht sagen, oder? Vier oder fünf Mann. So, wir müssen noch planen da hinten. Das heißt, Back on me. Die machen wir. Understood. Aber wir müssen durch. Following. Und, Muchacho? War da was? I saw him, man. That can't be right. I'm telling you. Stack up. We were in the vault, Stacking up. The deposit boxes. Reloading. You sure they were diamonds? Sure as fuck weren't ice cubes. Anyone else? In position. Ja, sag mal, die sind nur drin. Prepare for entry. Nicht da hinten. Stacking up. That's when he shoved them in his jacket. How much you think he had? It was a fucking handful. Maybe a few hundred thou. In position. Right. Once we're done here, we'll give him a lesson in sharing. That's what I've been telling you. Don't tell anyone else. Just you. Und wie viel? Just you. Wahrscheinlich zwei, oder? Hast du für Selbstgespräche? Da geht auf. Hey, man. Also, bumm, gell? Bereithalten. A bunch of us are throwing a party. Return fire only. Where at? Fire at will. Morocco. Assault. Go silent. Yeah, With pleasure. I know the place. It's a shithole. But they Aber die Schleichnummer. don't ask questions. True enough. But after this, I'm staying low. We got nothing to worry about. They won't come after us. They'll go after the generals first. And how do you think they're gonna find the generals? They'll come after us first. I mean, shit. After what we did in Vegas, they're gonna hunt each of us down like dogs. They won't let anyone slip away. Da seh ich zwei. Figure that. Why'd you take the job? Career mercenary, I guess. The money's good, and I get to be a part of history. That's true. Did you hear? Cover me! Fuck you, man! Cover me! Fucking puta! Breach and clear. Placing. Ja, Freunde, das hat ein bisschen lahmisch da unten, oder? Tango. In defensive position. Tango. Scheiße, Mann. Mag change. Ja, da rum. Go loud. Geh weg da. Guns down. Heads down. Bagged and tagged. In position. Say to him. Affirmative. Jetzt eine Schicht doch. Much better, thank you. In position. Die macht er nimmer. Mit deinen durchlöcherten Haxen. Alter, ein bisschen runtergeschaut, ha? Ja, die hätt ich gemeint, die warten grad drei gewesen. Die unten warten. Fall in. Affirmative. Franz un Xaver, haffe do. Du bisch ja naus, hab ich den Namen. Following. Weiß keine Sau, gell? So, do wollt er, was wollt er dann do? Ja, do möcht er was hacken. Wer hackt des? Get on it, Jung. Meine Kollegen, die kennen sich aus. Getting on it. Dann holt e bissel Stellung do heraus. Net, dass noch einer kummt. Finished. Transmitting the camera feeds now. I ran the images through facial recognition. I got him. Was wollen Sie? Oh nee, passt. He's in a lounge. It's up on your vid. Check it out. We score another banger, huh, Carly? Reloading. Hold position. Holding. X-ray down. Vorne Stellung halten. Ich schau mich do um. Engaging Tango. What the hell? Shit. Aber man könnt ja von unten gehen, gell? I can't see them. Her mit der Tango. Ich glaub, dem gfallt die Einrichtung net. Weil er sich kaputt schießt. Und was sagt er zum Facelifting? Gfallt dir des? Hustle. On my way. In position, wollt er sagen. Ja gut, ich würd sagen, klar, oder? Jetzt einmal. Alter, dahinter. Mit Facelifting. Steht eben. On me. With pleasure. So, aber hurtig. Zum nächsten Checkpoint. Hat man ganz recht, gell? Und dann krieg ich einen. Eyes open, we may have a situation. What kind of situation? The killing kind. The killing kind. I'll just keep position. Moment, wer sitzt denn rum? Stack up. Stacking up. We're better off here. But Chris, fuck Chris. Chris ain't here. Chris is always telling people to do shit he's too scared to do himself. Aha. We're staying right here. Ja, ich sag mal, mindestens zwei, oder? Send him to me. I'll straighten him out. Wo spricht er da? Ja, das ist die Frage. Mit der Tür stehen. Prepare for entry. Yeah, but nobody knows what the fuck's happening. Geh weg, geh weg da. Nobody ever does. In position. Still, keep listening. Ich geh da um. You might stumble across something. Already on it. Fuck, are you listening to these guys? Definitely. Ja, ich sag mal, den krieg ich, oder? Den einen. Yeah, I got yours too. Open and clear. Der liegt schon. Anyone keeping score? Und Babys, was sauber? Schon, oder? Clear. Wer hat ein Lehrbuch? Pass auf. Du hast sauber? Regroup. With pleasure. Regroup und Minori. Ja, du musst aufpassen, gell? An jede Ecke. We're with you. Irina calls. Keep your eyes open. No shit. Fucking control freak. Aber ja, da erinnert. Stack up. Stacking up. Fuckers got no discipline. Breach and clear. Placing charge. Tango down. Hat sich weggehaut, schun gut. Plan aufgegangen. Ein Checkpoint? Noch nicht, oder? Das is mei Chef. Des der richtige Weg? Get over here. Aha. We're with you. Die Abwechslung geht immer her, Vieh. Und Checkpoint. Du bei mir. Ich hab das Bedürfnis, die Knarre wieder zu wechseln. Shotgun, gibt da mehrere, ne? Pass auf. Wo is denn die für ein Prügel? Ja, ich sag dir mal, ich probier den aus. Sehn ma schon, ob er was taugt. Und die neuesten Nachrichten von der Chefin. We have a situation. Prepare for entry. This is being broadcast on WNN from inside the Calypso. In position. The will of the government is only as strong as the will of its people. And the will of the American people is about to be broken. If your police do not pull back from the Calypso Casino within the next half hour, you can expect more of this. Hey, Johnny! Der is schon geflogen. Dem ins Kreuz geschossen. Get going and check it out. Maul da hinten. Und wann war das gut? Drei Deppen gefallen. Und die Fische planschten. Pass auf, hopp mit dem Hut. Und wer schießt da? Seht ihr das? Also, ich seh doch keine Sau. Aber Ladies. Open and clear. Eine doch. Aufräumen. Contact! Tango! Oha. Reloading! Threat neutralized. Wobei, auf die Entfernung mit der Flinten geh. Oh, Scheiße. Da uff zu. Ich glaub, das wird die Hölle. Was habt ihr noch hinten? Welt Magazin, Bluff Illustrated, ein Golfmagazin, aber keine geilen Puppen. Moment, Telefon. Und wie schaut denn aus? Der will Pizza bestellen. Calypso present. Groß rumschauen konnt ich nicht, gell? Wir müssen durch. Aber da drum. Ich glaub, das wird die Hölle. Double time. Roger. In position. Hey, Glück, dass ich einen Sniper hab. Ihr Terroristen, wie schaut denn aus? Keep them off balance. Weapons free, boys. Der Rüst. Tango neutralized. Hostile down. Christ! Reloading. Reloading fire. Weil er da unten liegt. Und der rennt nicht unten. See to him. Sir. Fliegt net zusammen, den Deppen. On your feet. Christ, that hurt. In position. In position. Go. Roger. Hier, du. In position. Doch, Blatt im Hirn. War der Bambu sicher? Nicht, oder? Aber da droben. Da, mein ich, treibt noch mehr Gesindel rum. Komm, wart einmal, kurz mal durchlunne. Regroup on me. Sir. Following. Ja, bitte, Dorfi. Und wo geht du in Deckung? Hold. Holding, Logan. Oder geht das? Na, geht mit. Back on me. Mein ich gescheiter. Confirmed. On your six. Oh, Scheiße. Komm gleich mit. Contact! Tango! Take them down. On your go. Double time! Confirmed. In position. Lost contact. Okay, fix. Der braucht eine andere Route. Reloading! Gibt's da keine andere Treppe, Murphy? Tango down! Reloading! Engaging Tango! Hey, Tango! Hostile eliminated! Ja gut, ich glaub, der ist gefallen. Alter! Ja, man müsste doch. Hinter dem Pfeil, oder? On me. Following. Tango! Der fix. Ja, bitte, Sie schon durch. Da geh ich da um. Oh, schau, die so. Engaging Tango. Ja, da kemmen's. Michael's down! Reloading! Was sagt er? Er liegt schon wieder. Du Depp, sterb. Help him up. Hua. Cease fire! Cease fire! Freunde, die Lage ist ein bisschen schlecht. Da springen sie rum, gell? Take cover! Roger! Mein Kumpel, kleine Spritzen. Feeling better? I'm up. Patch him up. You're good to go. Thank you. Ja, so, die Flucht war nicht die beste Wahl. Um meine Treppen auszustürmen. Hustle. Copy. In position. Bedeutet, ich brauch eine andere Knarre. Für die Firne. Was sagt er dazu? Wenn ich da tigert. So, er hat da, was hat denn der da? Nimm die do. Ich hab die bessere Wahl. Roger that. Hostile eliminated. Good. Die ballern do Granaten rum. Incoming! Enemy down! Und, wie schaut's da? Take them down. On your go. Threat neutralized. Mehr Granate, Thomas. Reloading. Geht das? Und neidroschen ins Geländer. Tango neutralized. Tango durchlöchert. I can't see them. Ladies, wir checken aus. Get over here. Copy. Minori. Der Tiger durch. Following. Aber man müsste. Lost contact. Nur ein Saffige. Und, konnt ma verzählen, wo die hergekommen sind? Pass auf! Die Maschine. Impressive. Threat eliminated. Reloading. Got the blighter. Bagged and tagged. Lead down. Lead down. Oh, Scheiße, Mann. Da sind wir in die Falle getappt.